Women Ministry le Youth Ministry cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Speaker theihternak kan van tuah hlan deuh ah lawmhnak kaan hnih khat te van chim ta ka duh. Kan Khrihfabu nan cungah kan i lawm. Bawipa nih an dawt hna, Bawipa nih a kan dawt i hi bantuk rianṭuantu hna, pastor hna, upat peknak le kan i lawm timi chimnak zong hi khuaruahhar ngaingai a si. Zeicahtiah cun mi tampi nih a ruah awk kan rak theih bal lomi a si. Chungtel dirhmun i kan rak dir lio zongah kan pastor te hi dawt awk tinak hmanh in thil dang thil dang tu ah hin kan rak hlam deuh hna i kha bantuk dirhmun in khan a rak ummi kan rak si cio. Sihmanhsehlaw nihin ah kan Khrihfabu Pathian nih a kan dawt i kum li kum nga pi hi bantukin dawtnak nan langhtermi cungah kan i lawm taktak. Pumpak zong in ṭhek nan kan kuat, thawngpang nan kan hal, thla nan kan campiaknak nan kan chimh. A phunphun in a lamkip in nan kan dawtnak nan langhter. A bu min zong in nihin ah hi bantukin hleice in nan langhtermi cungah hin kan i lawm taktak ti hi van langhter nolh ṭhan lengmang kan duh. Tuzing hi ka style ngai tiah kai ruat le ka van tuak setset tikah hin ka angki zong hi a rak si pah rua tiah ka ruat le hi angki cun kan pastor te zoh hna law sen zuai in cun kan GS pa lila zong hi ai tel ve. Hi bantuk i kan style mi hi dawtnak nan rak langhter mi hleice in kan chairman zong nih chim cang kha Thawng Thawng nu nih dawtnak a langhter mi a si i kan i dawh khunnak zong hi a si timi te kha van chim ta ka duh i Thawng Thawng nu le innchungkhar cungah let sawmza Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh ti zong kha hleice in kan van chim duhmi a si. Bawipa nan dawtnak a si. Pathian hmai nan zohnak a si. Kanmah hi cu san kan tlai lo nain san a tlaimi Pathian nan zoh ruangah Khrihfabu le pumpak cio zong nih dawtnak nan langhtermi hi a si i kan i lawm tuk hringhran. Pathian nan tlaihchannak, pastor te nan kan dawtnak Pathian nih theihpi hna sehlaw let sawmza thluachuah in pe ko hna seh ti hi van langhter kan duhmi si. Nihin ni theng te ah Genevieve zong na kan telpi kan i lawm. Aw ṭha deuh nih nan van kan telpi ahhin cun kan tha tho ngai hrimhrim. Vei ah savan nih ka tlai hlah sehlaw pangpar pek phun hna in kai lak mi hnga ti kha ka van ruat pah le zei si zong le kan i lawm tuk. Hleice in caan na van kan pek i khuaruahhar a si. Sunglawi tuk. An sawmmi dang zong an um lai. Caan dang hmannak zong na nei ko lai nain kan Khrihfabu thengte ah na van kan hmanpi i kan i lawm. Bawipa nih in hmang chin lengmang ko seh. Nihin ah kan GS pa hi nan theih dihmi a si. Reverend Dr. Ceu Lian Thang, David pa tiah kan ti i amah hi a nunnak tampi chim awk um nain pakhat te chim ka duhmi cu a herhnak caan paoh ah hin a rak zuan a rak zuangmi pastor a si. Rengkun i um lio LBC lio zong ah hin ka rak thei thlu lo nain an herh lio caan te ah pastor a rak ṭuanpiaktu hna a si. Biatak tein LBC cawlcanghnak ah khin a rak i tel ti hi fiang tein a lang. Dallas i Chin Khrihfabu pawl cawlcanghnak zong ah hin a herh caan ah Bawipa nih a hmanmi pa a rak si i khuaruahhar in tuan te zongah a rak phai i Dallas area hrawng le CBC USA ram pumpi zongah kan herh caan ah herh ning tein ṭuanvo a kan lakpiaktu Pathian salpa a si. Tutan zongah hin General Secretary Bawipa nih a van khinh tikah hin kan lawmhpi. Bawipa nih a hman chin lengmang lai ti zong kan zumh i kan tha a nuam, kan hna a ngam le nihin ni bantuk a rian tampi karlak ah kanmah Khrihfabu thengte zongah caan na van pek khawh caah hin kan i lawm tuk ti zong kha van chim ta ka duh i a konglam hi chim awk tampi um ko nain a caan ka lak piak dih sual lai caah khan cu vial hrawng cu siseh law kan i lawm taktak a si. Kut bengh bu in a salpa sawm hna usih. Caan ṭha, caan duhnung a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi a sunglawi tukmi ni a si. Zeicahtiah kan pastor te hna an cungah lunglawmhnak chim ni a si. Cu caan theng te ah caan ka hmuh kai lawm tuk. Kan dihlak kan zapi tein kan ruah ding ah Baibal kai thimmi ka van rel colh ko lai i Pumh thawkka zongah khan rel cangmi kha ka van nolh ṭhan ve ko lai. Hmun hnih a si. Thessalon kuat khatnak dal nganak caang 12 le caang 13 te hi van rel ṭhan ka duh ko. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem hniahmah tein khua sa u. A dang pakhat vun rel ṭhan ka duhmi cu Timote kuat khatnak dal nganak caang 17nak kha si. Khrihfabu ṭha tein a hruaitu Khrihfa upa hna cu an hmuh awk a simi kha a let hnih in hmuh awkah an i tlak. Cu hna lak zongah cun phungchim le cawnpiak i a ṭangmi hna kha hmuh awkah an i tlak khun. A biathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih nunnak damnak caan ṭha a ka pek i tuchun ah nan sinah caan ka hmuh khawh caah hin a hmasa bik ah Pathian cungah kai lawm i hi bantukin caan sunglawi ah caan a ka petu Khrihfabu hruaitu nan dihlak cung zongah lawmhnak nganpi ka nei ti kha van chim hmasa ka duh. Le tuchun hi keimah pumpak in hi CEBC Khrihfabu pastor hna an cungah hin ka lunglawmhnak appreciation van chim ka duhmi a um. A pakhatnak ah pumpak in an ka dawt dih. Hika ka phaknak hi thla hnih bak a si i pumpak in siseh, innchungkhur khar in siseh, an bu zong in ka cungah hin dawtnak an langhtermi tampi a um. Mirang holh cun I feel at home ka ti ṭheo. Zeicahtiah hika hmun ah ka hong phak tikah amah lawng a lung leng sual lai an ti a phunphun in dawtnak an langhter i an cungah kai lawm taktak upatnak zong ka pek hna ti kha tuchun ah hin van chim ka duh. Cun atu nai van chim lang bantukin tuchun hi Lai coat thar te kai hruk i hika hin PS te sung hika hin nan pastor Reverend John Za Thleng i a innchung nu nih angki zong a ka pek ai lawm. Tuchun kha cabawm tam nawn an hmuh i cakuat sawh si bal la lo kha zong kha danghnak an hman te ko la le cu tin in rawl ka dang ding vialte nan cung kai lawm tiah ti zong kha van chim ta ka duhmi a si. He a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu America Khrihfabu hi a tam deuh cu zarhpini a voikhat vai pumh bulletin hei suah i khati khan mission statement zong hei um theng lem lo i a kalmi kan um len tiah ka ruah. Cu lakah cun CBC Khrihfabu nan i hruai ning hi ka zoh ve tikah ministry tampi nan tuah. Nan pastor te hna an i manh lo ning te hna ka hmuh i Khrihfabu nan ṭan ning le nan hruai ning hi zohchunh awk nan tlak taktak ti kha fiang tein ka hmuhmi a si. Cucaah cun hi Khrihfabu pastor nan ngeihmi hna hi tuchun ah an cungah lawmhnak chim lo a ṭha lo. Kan America ummi Khrihfabu dihlak zong nih nan tuahsernak an tuahsernak vialte hi zohchunh awk a tlak hrimhrim ti kha a pahnihnak ah lunglawmhnak van langhter ka duh ṭhanmi a si. A pathumnak langhter ka duhmi cu CBC USA kan i hruainak kong ah hin a si. Hika hin kan seniors hi caan saupi a kan hruaitu a si. CBC USA atu tiang i ṭhawng ngai i kan kal khawhnak zong hi hi a kan hruaitu hna Pathian a hmanmi hna ruangah hin a si. CBC USA zong nih Khrihfabu nan dihlak hi kan in bochan hna, kan backbone, kan ruangruhpi nan si ti kha tuchun ah hin cu thil pathum te cu mihmai thiah van chim ka duhmi a si. CBC Khrihfabu nan dihlak Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Voikhat cu Dallas i ummi Presbyterian sizung ah khin mizaw zoh ah ka kal. Ka van lut i balloon puplut tampi an thlaimi kha ka hmuh i aw zei bantuk birthday dah an tuah hnga, anniversary pakhat kha si lai tiah ka hei ruah ko. I ka va lut i ka hmuhmi cu Doctors Appreciation Day. We do appreciate our doctor. Tampi caan ṭialmi ka ka zoh i nurse nu pakhat kha ka hal i zei bantuk ni dah a si tiah ka hal i tuchun cu kan doctors te hna, kan surgeon te hna an cungah lawmhnak kan chim ni si ti. Khua ka ruah ter ngai. Sibawi te cu vawleicung i mit i chon ahcun tangka hmuhnak caah rian a ṭuanmi an rian a si ko nain an tuahmi thil kha ka van ruah tikah ah tuah phu ko tiah ka ruah. Zeicahtiah sibawi te hi zeitluk in dah mizaw in kan zohkhenh. A herh ahcun zanṭim ah nau a nei dingmi zong an auh hna i zanṭim zong an tho i sizung ah an ra. 911 kan auh i ambulance nih a kan tlikpi sizung kan phak tikah kan nunnak a khamhtu hna hi an si. An pawcawmnak ca lawng khi si law cu thil cu tuah khawh a si hnga maw ti ka ruat. Cucaah cun midang cungah dawtnak an neihmi, midang cungah an nunnak an pekmi ruah tikah hin an tuahmi hi tuah a phu ko ti khi ka thinlung ah a um ngaingaimi a si. An rianṭuanṭi hawi hna nurse pawl an i lawm tuk ko lai, staff pawl an lawm tuk ko lai, mizaw zong anmah pumpak an i lawm cio ko lai nain cu bantukin kha hi kan sibawi hna cungah hin lawmhnak ni tuah ko sih an timi kha sullam a nei ngaingai ko ti khi cu ni ah cun ka thinlung um si. Tuchun bantuk hi Khrihfabu cheukhat nih khin tuah an duh sasai lo. Tuah an duh lonak hi ka ruah i kanmah Khrihfabu zong khi voi thumnak tukum hi kan tuah ding si, hmaizarh tuah ding kan si ve Dallas ah. Kan palh deuh rua ti ka ruahmi cu appreciation tiah Mirang an ti komi khi kan leh tikah upat peknak tiah kan rak leh. Pastor upat peknak tiah kan ti tikah Khrihfabu nih an timi cu pastor kan upat ko hna. A hlei in va tuah khi hau lo ti Le a hnu ahcun ka hei ruah ṭhan tikah ah hihi a si lo dakaw. Pastor te cungah lawmhnak chim. Pastor te zong minung an si ve i an caah thlacam piaknak ni te khi a si ko ti kha a ṭha deuh hnga maw ti khi ka thinlung ah. Lai holh an lehmi voi tampi cu pastor upat pek ni ti an ti a si lo. Tuchun hi pastor te kha upat pek khi si loin an tuahsernak le Pathian nih a khinhmi hna an rian ruang i dawtnak kan langhtermi a si ti khi kan thinlung put seh ti kha ka van duh ngaingaimi si. Pastor Appreciation Day ah hin cun si kho selaw cu pastor nih phungchim lo ding ah tin ka ruah tawn. Khrihfa upa hna nih maw chim hna seh, asiloah pastor te a leng i a kan cuanmi nih khin chim hna selaw cu an hmuh ning cu a hmaan deuh hnga ti khi ka thinlung ah a um. Le tuchun hi nan ka thiah tikah hin kap hnih in ka dir kho. Pastor zong cu ka rak ṭuan i atu ka in ka van i ṭhial tikah atu ka rian hi CBC USA i chungṭuan ka si mu. Secretary ka si i CBC USA i pastor kha ka si lem lo caah khan kap hnih in ka chim lai i keimah nan ka thiammi hi nan thiam ngai ti zong khin ka hei ruah. Tuchun kha Khrihfabu nih pastor pakhat dirhmun zong in laksawng nan ka pek ta zong ah khan lawmhnak nganpi ka nei. Le pakhatnak van chim ka duhmi cu pastor hi an rian ruangah upat awk an tlak ko tiah ka ruahnak a pakhatnak duh paoh in ṭuan khawhmi rian si lo. Pathian nih kawh lo ahcun pastor ka ṭuan ve lai ti i thawk ṭha lo. Tuchun ah ka rian a har tuk cang le warehouse ṭuan ka huam ti lo. Lahkhah le a ṭha sasai fawn lo, overtime fawn lo le khoi pastor va sok ve ning tiu lo. Nan van ṭhat sun hmu men la. Na te van ṭhat tak a hau. Ngah lo. Ah susi rian ṭuan cu a har tuk. Off ni zong um lo i pastor tu ṭuan ko ning ti awk a ṭha lo. Ar inn ah kal cu ramlak ah hawi he zong vai kom setsai lo i um zong a har tuk ai pastor tu ṭuan ko ning tiah i thim in sok ding rian zong khi a si lo. Pastor rian hi duh paoh in aho paoh nih i ot khawhmi rian a si lo caah hin cu rian cu Pathian nih a khitmi hna lawng an ṭuanmi a si caah upat awk an tlak. Galatia ngan pakhat a hme hlei nga ah hin Paul nih fiang te a chimmi cu Pathian nih a ka zaangfah caah ka chuah hlan khan a ka thim i a rian ṭuantu ding a ka auh ti. Pathian nih a ka zaangfah caah ti Paul nih chim. Ka rak chuah hlan khan Pathian nih hin a rak ka thim i a rak ka auh cang i cucu Pathian rian kai thok ning le ka kal ning kha a si ti a si. U le nau hna, Bawipa nih kawhmi hna hi a kawh hna i a ser hna. Moses khan nan theih ko cu teh tukhal ramlak um lio ah Egypt mi hna ah sorry Israel miphun hna Egypt ram in chuah ding ah a rak fial lio a rak timi cu hmurchum ka aa ka si ti. A kawh phot. Hman a duh tik hna a kawh tik hna hin cu a kawhmi hna cu Bawipa nih a herh ding in a dirkamh hna i a herh ding in cu rian cu ṭuanvo a lakpi hna i cu rian cu ṭuanvo a la tuk tak tu hi kan Pathian a si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le cucaah cun Jeremiah nih rak ka thawh ṭhan i kei cu I am too young ka no tuk rih. Bawipa nih a thim ahcun a hman ṭhiamṭhiam. Bawi Jesuh zultu hna zong khan si ko, nga tlai tete an si ko nain Bawipa nih a auh hna i rak ka zul u ti hna i a auh hnu hna cun a hman hna i a ser hna. Pathian auhnak hi auh hnu ah el khawh zong si fawn lo. Jonah khan nan theih ko cu teh. He a zam i mu. Kal ti a fialnak kal duh lo i ai thup i lawng cungin ngapi pawchung tiangin Bawipa nih khan a khi a kawh peng rih le ka chim duhmi cu tu chun ah hin cu rian cu duh paoh in ṭuan khawhmi rian a si lo caah cu rian a ṭuanmi hna cu kan upat hna awk an si ko ti kha a pakhatnak van chim. Minung kong hi an, an chimmi psychologist pawl zong an ti tawnmi ah hin minung hi Pathian na kan ser tikah hin khi kan sining ai khat cio lo ti si. Khi uniqueness kan ti lai maw? Khi minung pakhat kha Pathian amah a sining te khan a kan ser cio. Le minung pakhat sining kha a dang pakhat hin a sa ṭhu awk zong khi a ṭha lem lo. Le cu zawn te cu van langhter ka duhmi cu minung kan i khah lonak hi minung a cheukhat khi mi kong ceih huam takmi kan um mu. A huam lomi pa caah cun cu nu cu pa mi kong ceih cu kan ti ko na khan a huam caah rak i nuam tuk ti mi kong ceih kha. Cu bantukin mi cheukhat cu a ṭhalo hrimhrim zong khi an um ti cu. Le a cheukhat cu khi a khiar phun an um an ti. A khiarmi he an khiar an i nuam bak ti cu. An khon le te a hu pek zong an siang lo le an khon mi an hmuh bak an i nuam ko ti cu. Le cu bantuk minung cu. Tuchun ah hin keimah ka kaw hi ka na tu ama sin ko me pu hmun okay. Atu a khiar mi cu hmun ah son mi hrut bak an rel la. Zi rual hi tin mi tangka ṭhen hna an ti mi. An nun a siangmi caah cun nun sia an nuam. Fir zong a sin ti cu. A fir lengmang mi khi a neh lo a fir lo tu si cu. A habit ti si maw. California pei America minthang ngaimi actress pakhat nu cu mall pakhat ah pei thil a firmi cu zeihmanh si lomi te khi si ko cu. An hei tei le tangka nih lo zong khi si lo. An nunnak khan kha bantuk khan um ti si. Minek nei phun zong an um ti si cu. Minek nei phun cu nek an nei peng le nek an nek khan i nuam. Le kei chim duhmi cu minung kha kan uniqueness timi kan sining kha ai dang cio i cucu minung ah hin kan i khat cio lo. Mihrut sizung ah ka va kal i okay ma sorry mihrut a thinlung a hmaan lomi kha sizung ah kan chiah i a dam hnuah sizung ah ka va lak ṭhan i cu pa nih a ka chimh cu khuaruahhar bak a si ti minung kan umtuning hi ti pakhat pa cu ti kholh in a hrut ti ai kholh hong chuak a kholh peng ko ti a si tak maw ai ka ti si ko ti pakhat pa hoi cu thlalang bi na hrut ti cu. Ai bi peng tlawmpa ai bi peng ti. Pakhat pa cu Bible ca a rak rel tuk ruah a hrut mi si le Bible ca kha rel peng ko ti. Le khati khan minung khi kan thinlung khi zei nih khin influence a kan tuah tawn i cu kan nunning cu kan habit ah a hung tla i kan nunning kha ai khat cio. Le tuchun zong ah hin nan pastor te hika kan pastor te zong hi Bawipa nih aumi hna a rian cu i khat hmanh selaw an sining ai dang cio lai. An lifestyle kha ai dang cio lai. Hika in sila thleng hi nikhat ah inn ah ka va leng i ka zoh i ka duan nangmah hi muichia van ṭhan na si ka ti. A duh lo ngang. Muichia van ṭha ti cu a duh bak lo le amah ai ti ve ning ahcun min rak iang nei ka si ai ti. Le minung hi a phunphun in kan um. Dawt ai hlawhmi zong kan um, dawt ai hlawh lomi zong kan um. Mi nih kong ceih ding i a nungmi zong kan um. Kan sining kha ai dang cio mi kan si. Pastor te zong hi ai lek suai ngaimi kan um. Pastor ka si ti rumra nei ngai ummi zong kan um. A phunphun in kan um. Le cucaah a cheukhat cu kan lungthin a ṭha ko nain nunzia kan thiam lo ruangah umtuzia kan thiam lo ruangah biachim hna kan thiam lo ruang zongah hin mi nih ai uah tukmi hna relmi hna kan um ve. A taktak an rak si lo. Le ka chim duhmi cu kha bantuk kha minung kan i dan cio tikah hin tuchun ah hin hi pastor te zong hi kha bantuk an personality kha zeitluk hmanh i dang selaw Pathian nih a fialmi hna rianṭuanmi an si. A kum kha cu kai chinchiah ti lo i 2018 a si rua tiah ka ruah. BT meeting kan tuah lio ah hin a hmun kha cu CBMC ah khan a si. Hika i CCC pastor Reverend Sang Hre nih phung a rak chim. Ka philh lo tu tiang hi. Voikhat cu zing khat cu a ti. Zingka khin ṭah aw ka theih te. Mi man thi hnga tiah ka van chuak i ka van zoh hna ahcun ti. Atu i Reverend S. Lian Hre hi US kal ai thawh zing a si ti. A Khrihfabu bak nih khan zingka ah an thlah le an ṭap ciammam le ti. Mithi ṭah bak khan ṭap ko ti. Le cu ahcun pastor ka rak ṭuan rih lo i ti. Pastor hei ṭuan te ning law te khat khat khi khi bantuk khin ṭhennak khi va chuak selaw ka Khrihfabu an ka ṭah ve te hnga maw ti ka ruat colh ti. Mah cu kan thinlung ka philh lo. Dawt ai hlawhmi pastor, tlaihchan awk i ummi pastor tampi an um. Tutan hi ka Khrihfabu nih hika ra ding ka si tikah khan thla anak ṭut khan van ceih pah i a ṭap in um lu sual ah ka ti thli tein ka hong. Anmah nak ne keimah na ka ngaihchiat deuh sual ti phun khin a thli tein ka hong le tu thla ka um diam. Tuchun ah hin kan pastor te hi zeitluk hmanh in i dannak nei hna hmanh an rian ruangah Pathian rian ṭuantu an si ruangah hin upat awk an si ti kha pakhatnak ka van lang duhmi kha a si. Zeicahtiah Paul nih Efesa mi hna sin ca a kuatmi Efesa dal linak caang 15 ah khin kannih cu kan lu a simi Khrih lei ah khan a lam kip in kan ṭhan awk a si. Bawipa nih a bia fiannak kan pe ko seh. A lam kip ti tikah phun tampi ṭhan khawh ṭhannak um cu. Khrihfabu zong hi aw khi thlarau lei lawng si bak lo. Le cucaah cun cu bantuk ṭhannak ding ah cun pei Pathian nih phun tampi a kan ser cu. Capo sei thiam in um lai, si lo maw? Khi miṭhi hruai thiam in um lai, cawnpiak thiam in um lai. Le cu bantukin Khrihfabu zong hi kan herhnak zawn ah lam tampi in Pathian nih a kan hmanmi a si kha ka van chim duhmi cu a si. Pastor te hi Khrihfabu nih kan ruah tawnmi hna pakhat a palh rua ka timi cu evangelist he kan tahchunh tawn hna. Pastor cu evangelist an si lo. Pastor a sullam cu tukhal ti si ko, shepherd. Tukhal cu a turun kha ṭha te kha. Voikhat pastor operation kan rak tuah lio ah hin na Dallas ummi pastor pakhat phungchim kan kan sawm i cu a rak kan timi cu evangelist pawl cu a ti khualtlung a rak kan tlung i tlun zawh a kan phurhtu bantuk khi an si ti. An kan phurhmi kha a thaw tuk ko nain an kan kaltak ṭhan le kha tlun zawh bantuk khi si. Pastor te cu si lo. Kha kha turun kha zeitindah Khrihfabu kha kuttum bantukin khoika dah chambaunak khoi dah a kuar khoi dah a bo ti kha a zohkhenhtu kan si kha tuchun ah hin pastor dirhmun kha van langhter ka duhmi si. Lamkaltu dal 20 28 ah khin fiang te a chimmi cu Thiang Thlarau nih an pekmi hna tuurun kha zohkhenh hna u. Pathian amah ta Pathian nih amah ta a sermi Khrihfabu tuukhal kha si ko u. Le cucaah cun tuchun ah hin pastor te hi evangelist an si lo. Annih cu Khrihfabu zohkhenhtu an si ti hi kan fian a hau ti hi van chim ka duh. Company bantuk i employee zong an si fawn lo. Hihi kan palh lengmang. A caan ahcun pastor te hi EC nih meeting kan tuah kan tuah i kan ceihmi a tuah ding ah kan ruah tawn hna cu. A si lo. Pastor te nih Khrihfabu kha ṭha tein a zoh i hitin kan kal awk a si tiah kha an kal duhmi kha a bawmtu ding khi kan si. Pastor te hnatlaknak loin zei bantuk department hmanh zei bantuk committee hmanh hi kan kal lo ding a si hi Bible nih a kan cawnpiakmi kha a si. Unau hna kan Bible ca hin upat timi honors timi hi lal som ngarang lo um ti si tam taktak um. Le cu chungah cun tlawmpal te pangaruk te van langhter ka duhmi cu A pakhatnak ah honors timi cu is refers to God. Pathian. Zeitik hmanh ah a zungzal in a hmun i ai thleng bal lomi, mit i hmuh khawh lomi Pathian kha upat ding ti cu kan Bible ca tim le kuat khatnak dal khat cang sari an kan. A fapa Jesuh Khrih hi upatnak kan pek kha cu Pathian upat a si ti kha a pahnihnak kan hmuh i Johan thawngṭha dal nga 23 ah fiang te ai ṭialmi a si. A pathumnak ah hin pastor te Khrihfabu zohkhentu elders ti zong a ṭial i cucu an si. Le cu hna cu hmaizah hna u ti kha tuchun i kan relmi kha a si. Cu hmanh ahcun a sang bik a timi a sang bikmi hmaizahnak le a ngan bikmi dawtnak pe hna u ti kha Bible nih a kan fialmi kha a si. Siangpahrang kong hi ai ṭial i siangpahrang kong ram uktu kong kan ruah poah ah zeitindah Min Aung Hlaing cu kan upat khawh lai mu? Zeitindah Putin te hna Kim Jong Un te hna cu ti kha tampi ra i Bible ca i a rak ṭialmi hi Rom chan lio i kha Rom chan lio sining in a rak ṭialmi hna an si caah khan a si. Pakhat te van chapmi cu nuhmei kong a ṭhim. Timote kuat khanak dal nga cang thumnak ah hin nuhmei a si taktakmi cu upat hna ti um. A va nih a thihtakmi maw asiloah khi nuhmei a sinak kha a ruang a phunphun ruangah nuhmei dirhmun a ummi cu upat hna timi zong kha a donghnak i pakhat van langhter ka duhmi cu parents nu le pa upat hi si. Tuluk miphun te hna hringtu nu le pa an upat ning hna atu tiang ah hin nu le va nupi ṭhit va neih kong hmanh ah nu le pa nih ṭha te i arrange an tuahmi kha a zulmi an si. Nu le pa upat cu thluachuah hmuhnak, nu le pa upat dawt cu chansaunak ti kha chimmi a si. Le cucaah cun tuchun i kan tuahmi hi Pathian nih a kan fialmi si. Tuchun i kan tuah Bible nih a kan fialmi a si ko ti hi hi nih a van langhter ngaingaimi cu a si. Upat le dawt timi hi pehtlaihter khawh ngai cu a si natein biafang pahnih a hman caah upatnak cu kha vial khan ka van mak ta lai i dawtnak kong van chim ka duh. An rian ruangah dawt awk an si. Pastor rian hi rian ṭha a si. Pastor rian hi rian sunglawi a si. Sihmanhsehlaw a fawi lomi rian a si ti hi van chim ka duh. Thangchiatnak, congoihnak a phunphun a tongmi pastor an si. America pandemic a hung tlung i pulrai nih minung tampi a van den thluahmah hna i an business vialte ai rawk. Kha lio ah khan pastor zong an lung ai rawk ve i tampi an i phuak. Zeiruang dah pastor an i phuah ti ahcun Khrihfabu member pawl kha an lungre a thei i an complain mi cu kan pastor te nih phone zong an kan chawn lo, hi tluk i kan kan innchungkhur kha kan tuar lio ah an kan philh ti kha a hung um ngai ti si. A pahnihnak ah pumh kha a hung um ti lo tik i members pawl biakinn an phak lo tikah an thawhlawm a zor. Annih cu thawhlawm a zor ahcun ah hi cu kan pawcawmnak caah ti zong a phang i ai phuakmi zong kha an um. A cheukhat cu lungthin a zawmi an tam tuk tikah. Zeitindah hi hna hi counseling kan tuah hna lai i zeitindah hi hna hi kan damh khawh hna lai ti kha an ruah tikah an ngaih lah tuk i atu tein hi rian hin ka kal tak a ṭha ko ti pastor rian a zaam takmi zong an Cu lawng si lo, anmah hrimhrim zong kha depression an ngah. Anmah hrim an i thei lo kar khan pastor suicide ai tuahmi zong an um. Le cucaah cun tuchun ah hin u le nau hna, pastor hi a fawimi rian a si lo i pastor te hi an sining taktak kan theih hna lo ruang tu ah hin an cungah kan complain deuh rua ti hi ka thin a um tawnmi cu a si. Laimi tampi a kan hruaimi pastor pakhat nih a chimmi cu Laimi sin rianṭuan hi cu thakpherh neih he lo ti. Thakpherh neih cu ti. A thak tuk le huah a por ti. Huah lo um ah le thak tuk ti. Khrihfabu caan caan ahcun kan van i mun kho lo i van ti sual ah khin an nuar sual lai ti kan phang. Bu an i ṭhial sual lai ti kan phang. Kha bantuk kha Laimi cu a tam tuk ti. Le ka hei ruah tikah hin a caan caan ah cun a si kho. Khrihfabu tampi ah khan drum tumtu pakhat lawng sila nuar tak hna drum tumtu an ei ti hrawng hrang. Music tumtu lead tum ki nuar hna kan hmang cu. Le kha tikah khan kha bantuk lak i pastor rianṭuan te hna hi a fawi lomi a si. Korin kuat khatnak dal li cang 13 ah hin Paul hi na ṭial fiang tein kannih cu kut hnawm hnawhnak puanchia kan si ko a rak ti. Paul nih a tam tuk kha theih. A van pe ṭhan ni cu nihin ni tiang ah hin nihin ni tiang hrimhrim ah hin hnawm thinphur kan si ko. Le cucaah cun pastor te hi cu bantuk dirhmun an si hi fiang te kan theihpiak hna cun dawt lawng an ṭha lo dawkaw ti hi van chim ka duhmi cu a si. Voikhat cu Mirang pawl nih hin pastor an laknak ah ka rak theih i zeicahtiah small group pakhat ah khin Bible study ka vai tel ve i cu a kan hruaitu an deacon nih a ka chimmi si. Annih cu pastor an lak tun an lak ti ahcun a pakhatnak quality an zoh i hi pastor pa cu PhD si lai ti si. The First Baptist Church mi member thongkhat reng lo an si. Nganpi an si. A tawinak ka chim lai. An van lakmi pastor pa hi Doctor PhD a ong bakmi si Bible in. Search committee a kawltu nih khan an van chuahpi i an lung a tling i an van chuahpi. Kannih si selaw a ṭha ko kan ti hna i kan van kan vote hna. Annih cu si lo. Cu pastor pa cu thla thum chung bak sette in phung kan chimter la le ngai u an ti. Thla thum chung phungchim van tuak u thla khat ah voi li ma sermon 12 tim a hau. Cu a chim dingmi zong cu theih bal lomi Khrihfabu pastor an ka duh hnga maw duh lo ti mah le mah vai cawngianak maw mah thiamnak va langhternak bak khi si. Voi 12 phung an chimter i cu hnu lawngah cun an vote. Ah hi kan pastor pa hi a voi 12 a sermon kan zoh tikah hin Bible knowledge zong a thiam bakmi si. NT zong a theih, OT zong a theih. Nikhat khat ah theological issue kan neih tikah, Khrihfabu issue kan neih tikah hi cu a kan bawm kho lai tiah an ruah i an thim, an lak. An lak rawh hnu ah cun cu pastor pa cu a lahkhah cu ka chim la lo. A lahkhah lawng si lo. Housing, allowance, a internet tiang an zohpiak. A internet ṭha maw cauk cawk a duhmi paoh an cawkpiak hi. A phu ani zai timi cu phung chim bak khi si ko. Friday zan lei cun naman nan chon kho ti lo. Zeicahtiah zarhpini phungchim ding ai tim cang ti si ko. Zeicahtiah annih Khrihfabu ah cun Bible siangkai men tam tuk, thiamnak nih men tam tuk tikah khan cu pastor pa cu an zohkhenh ning ruah tikah hin khuaruahhar kha a si. CBCUSA nih hin a voikhatnak ordination ka pekmi keimah ka rak si. Cu ahcun kan pa Reverend Hre Kio nih phung a rak chim. Laimi pawl nih hin kan fian khawh bak lomi cu 45 minutes thawngṭha chim ding kan i tim i kan baat mi khi nikhat chung warehouse nan ṭuanmi na kan ba deuh rak ti. Cucu kan tuak kho bal lo. Computer kam kan ṭhut ah le na ṭhu sawh ko maw nan kan ti. Pastor te nih hin Khrihfabu sinah zeidang cu chim loin thawngṭha chim zong hi a fawi lomi rian a si. Cucu kan i theihpiak thiam a hau. Caan pek a hau. Zarhpini lawng si lo, Na inn thar lu a thlacam, inn thar lunak a um, nau chuak thlacam a um, mithi inn a um, a phunphun a um i cu bantuk kha tuchun ah hin pastor dirhmun a si caah hin dawt ding an si ko ti hi tuchun ah van chim ka duhmi a si. U le nau hna, pastor te hi Pathian nih thimmi an si. Chiti a thuhmi an si. An tlamtlin lonak tampi a um ve ko lai. An nawl ngaih, upat pek, dawt hi tuchun i kan nunnak ah hin pumpak cio nih kan ruah kha biapi ngai ko ti kha van nawl ka duh ṭhan. Leadership training pakhat ah atu i ka chim ciami kan pastor Reverend S. Lian Hre nih hin biafang a hmanmi ṭha ngai tiah ka ruahmi um le an nih kha thiam ngai mi si. Khrihfa upa hi te pastor te thaphet vengtu nan si te. Nan lungfian fian lo ka thei lo. Thaphet ven ti cu Moses nih si lo ma ral an rak doh lio i Aaron le Ur nih an rak bawmh bantuk khan pastor te hi an thaphet a dor sual lai mu ṭhawng tein phungchim peng hna seh Khrihfabu kan zohkhenh hna seh ti i an thaphet a dorh sual lai ding i a vengtu khi nan si ti. Pastor thangchiattu, pastor congoitu, pastor rian fialtu kan si lo mu. Pastor rian bawmtu kan si ti khi a rak chimmi a um. Le cucaah cu le nam tuchun ah hin cu kap hnih in ka chim tikah hin tuchun bantuk i kan tuahmi a ṭha tuk. Tuchun ah hin hika nan mah Indianapolis zong ah hin Khrihfabu bu hnih an min cu ka chim la lo nama ten va hlat u. Tuchun a voi khatnak an tuah si. Tuchun an thok. Kan pastor te cung appreciation kan tuah ding ti hi tuchun ah kan thok. Kan tuahmi hi Bawipa nih a kan fialmi, kan tuahmi hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si ko ti te kha van langhter ka duh ṭhanmi cu si. A donghnak le ka van kal pah cang lai i the power of appreciation, lawmhnak chim hi zeitluk in dah a ṭhat, zeitluk in dah a nuamh ti cu kan Bible cu a fiang tein kan hmuh. Kan Pathian hrimhrim hi cu thangṭhat duh Pathian a si. Minung a rak kan ser lio hrimhrim ah hin khi ka sermi hna minung nih hin keimah he hmunkhat te ah umṭi i keimah sunparnak a langhter tu, keimah a ka thangṭhattu ding si lai ti kha a rak i tinhmi kha si. Salm fung 50 23 ah kan hmuhmi cu raithawinak nan tuahmi a sang bik cu ka sin lawmhnak nan chim si ko seh ti. Bawipa nih a bia fiannak kan pe ko seh. Cucaah cun lawmhnak chim a duhmi Pathian a si. Cu Pathian amah muisam lo in sermi minung zong kan si ve ṭhiamṭhiam cu. Lawmhnak chim ah ai lawm lomi kan um lo. Fak a duh lomi kan um lo. Cucaah cun mi tuah mi nih ṭhatnak an tuah tikah thangṭhat. Kan cungah thil hmete an tuah zongah kai lawm ti cu tuchun ah hin minung kan damnak dawkaw si. Mifim nih hin a thli te thangṭhat an duh an ti. Mihrut nih cun protein bak hi bak mu langhan bak hi fak an duh an ti le. Kei cu mihrut mihrut zong mifim kan duh ko ka ti. An duh ko. Zeicahtiah fak poh sa thinhung mi kan um bal lo. Ṭha tein kan ṭhatnak, kan thil ti khawhnak chim. Amah belte cu kan i thangṭhat tikah hin lungthiang tein siseh, a hmaan ning tein siseh ti. Voikhat voihnih cu thil thar a hung pu kan fak hna le an i lek lo zong nai lek tuk kan ti hna le kan i lek ro kan ruah sual cu ka si lo. An i hruk peng cun lo bak si. Ah tutan cu nai nai hruk mi kha a ching deuh vak kha maw nai lek ko na tein khanak ching kha si ko ti lo ti kha fak kha rom ro i fak i si lo ning si lem lo. Chim ka duhmi cu kan i thangṭhat khawh lo hmanh ah, lawmhnak kan chim khawh lo hmanh ah kan pastor te an ngaihchiatter hna hlah usih ti chim ka duh. Ka nawh ṭhan rih lai. An cungah nan i lawmh khawh lo i nan pastor te kan pastor te cungah ṭhatnak, thangṭhatnak kan chim khawh lo hmanh ah an ngaihchiatter lo ding cu biapi ngaingai. Pathian nih a fial cangmi hna, a kawh cangmi hna, a rianṭuantu hna an ngaihchiatter cu thluachuah um lo ti chim ka duh. Luka thawngṭha dal hranak khi kan rel tikah minung 72 kha a thlah hna i tlun in an rak onhmi hna cu thluachuah a chimmi si tluk an dai dawh. Vancung pennak nan chung ka dan sihmanhsehlaw tlun in a onh lomi hna sinah a rak chimmi bia hi chiatserhnak bia a si. Zeicahtiah cu thawngṭha chimtu hna, pastor te hna, lamkaltu hna rak donh le cu rak cohlan lo hi kan Bible caah hin hiti hin a ti. Cu bantuk i a rak dawnmi hna cu a ti. Caan donghnak ni ah cun ti cu hna nak cun Sodom le Sodom khua hmanh kha a zaangfah deuh lai a ti. U le nau hna, tuchun ah hin minung hi kan theih ko nai kan tuahmi sualnak maw tam deuh hnga? Asiloah kan theih lo i kan tuahmi sualnak ti ka ruat tawn. Tuchun i kan theihmi thawngṭha hi na theih hnu i na tuah lo ahcun cu sualnak cu ṭihnung ngaingai ti zong hi van chim ka duhmi a si. U le nau hna, Laimi hi nan sinah ka chim bal cu ka vok ka thei lo ka cu phung rak chim bal rang cang i lungkhon kong ka chim lengmang. Kan hawipa pastor pa nih hlan ah hin zudin kan uar. Cun hlan ah hin velte hna ṭhawn hna kan rak uar i cu bantuk uarnak hmun cun Pathian a kan ṭhial ram thumnak kan phan i uar awk kan nei ti lo le lungkhon in kan i la. Kan lung a khon khawh ve ning cu a chim ciammam a thiam tuk anih cu. Pakhat pa hna cu a pastor pa si hmanh rel lo ti sa. A pastor pa a zohkhenh peng fawn ti cu. Ka dua kan zoh lengmang hin dang ah pastor pa zi na rel lo. Holh zong na thiam fawn lo amah dan zu an khal. Zei ruang ah na pastor pa zi na rel lo tiah ka hal le ka thei ve bak lo ti ti cu. A ruang um lo bak khan dawh zei khan rel lo cu. Le cu ahcun u le nau hna lungkhon hi siasel biak phun khan a si. Tuchun ah hin upat awk a tlak ko ti kan theih ko nain kan upat khawh rih lo a si ahcun cu lungkhon si. Tuchun ah hin na pastor te an hruaitu hna Khrihfa upa le hruaitu hna an cung i lawmhnak na chim khawh rih lo ahcun lungkhon a si. Minung tampi nih kan chim cu Pathian nih theh a za ko kan ti cu. Pathian nih theh a za ko kai lawm kum hi cu kan ti a za lo. Pathian nih theh a za ko na ti na chim khawh rih lo cu milung khong na si. Milung khong lo nan chim khawh mu. Zeicahcun cu lungkhonnak nih cun tuchun ah hin Khrihfabu tampi a kan hruai i cu lungkhonnak nih kan miphun zong hi tampi a kan hruai i ka chim tawnmi cu aw kan i theih lo kar te hin milem a biami kan si sual maw? Kan hmuh lomi milem kan bia sual ma ti hi tuchun zong ah hin van chim ka duhmi a si. Ka bia ka van fun cang lai i u le nau hna tuchun ah pastor hruaitu hna cungah lawmhnak chim hi thil hmaan a si. Pathian nih a kan fialmi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. An minung ah si loin an lifestyle le an personality ah si loin Pathian nih a fialmi hna rian an ṭuan ruangah hin upat pek ding an si. Cu rian an ṭuan ruangah hin dawt awk an si ko ti hi nan sinah chim ka duh. Tahchunhnak ah anmah pumpak in sualnak pakhatkhat an tuah sual a si si ahcun Pathian le anmah vai ceih te ko hna seh. Nang le kei cu biaceihtu kan si lo. Pathian le anmah kha Pathian nih a zumh hna i Pathian nih hihi cu ka pa hi ka fanu hi hman awk tlak tiah a thim hna i a kawh hna i cu a rian zong tlamtling te an ṭuan ve lo i Pathian he cu rian an i fialnak kong ah khan anmah le Pathian vai ceih te ko hna seh. Kan upat khawh hna lo, kan dawt khawh hna lo hmanh ah an ngaihchiatter lo ding kha a biapi ngaingai. Pastor te hruaitu hna an ngaihchiat cu innchungkhar khar zongah kan nunnak zongah hin thluachuah um lo ti kha van chim ka duh i tuchun i Bible ca kan relmi ah fiang tein a kan chimh. Nan lakah Pathian nih a kawhmi hna thim hna rianṭuantu hna an um si ahcun an rian an ṭuan ruangah khan a sang bikmi upatnak a ngan bikmi dawtnak pe hna. Nanmah zong hi lungrual tein i rem ṭhipṭhep tein khuasau ti hi tuchun ah hin a thar in kan nunnak ah Bible ca nih a kan cawnpiakmi si. Pastor a kan petu Pathian cungah lawmhnak chim hna usih. Cu a rian thiang a khinh hna i tuchun tiang a kan hruaitu kan pastor te an cungah lawmhnak a chim thiammi cu kan pastor te an cungah hin Pathian thluachuah um ko seh tiah thla a campiak kho dingmi kan si cionak ding caah Bawipa nih kan dihlak caah. ṭha bik ti ningin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi kai lawm.